Hello paisa lamsoko Shillong Tin YouTube ko purok channel tinini narok ni tinini 17 tarik 5 March 2024 ni narok na housing ni rina tangi tong paisang narok channel na skip khaya karagoi puilan si pathak jara na di skip ta khadi narok paisang skip khai kang narok kunu pasaman yang nai narok skip khaya gai nyo nai di Hingke paisang narok awai kena narok nai narok ni skip khaya karane puilan si pathak jara Hingke narok nongoi makana Hingke जों aro nongoi mankana narok no miyafroni nari 94 miyafro je play kainero success maka 100% hingke gutio bo success maka hingke narok amai kena success nana kainero channel no sanai tongdi hingke जों miyafro 4 ending bo success wngka narok nongoi makana 4 ending success miyafro nari oro 4 time 9 hingke second round no haino hai 9 phaideo hingke first round no 4 phaideo hingke ang miyaforo 5-9 si rijak sio 4-9 rijakliya hingke narok nongoi mankana oro nari 5-9 hingke 9-5 hingke chung 4-9 narok no rijakliya hingke abo 6-9 hingke abo aipan target kwrwi ongoi narok no riliya hingke paisang chung nadi miyafora ang bwswk buka kam khaika narok ang haike buka kam ta khadi oro nadi 4-9-9-4 rimani bahai ke 4-9 double wngka thangka ang sai se manliya hingke haipano ang hai narok buka kam ta khai di hingke ani kok 9 abo phano phai rwka hingke chakhabung abo phano phai rwkha chakhabung abo phano phai rwkha chakhabung belai hamkhabung amphano phaikha amphano phaikha bai kele o jaga le phaina rwngba pura loss hingke oro mangka maya langya haifano loss ta nadi pura 35 taka ni payment najaknai o pura 15 taka si manthansio tei 20 taka loss kokwrwi abo ang tini khanasone haifano cover khainani aboko nungya hingke tarpore tongo narok no phunai tarpore baisang narok donate khaidi help khaidi narok help khaina musukai narok help khai mano o number o narok se mansak jodi success mangphio narok direct hodi je narok ni rina musukmani ar success maya khe narok taredi please ang narok no success rimangkha hingke se narok ni oro ang sano narok success maya khe narok oro kuno rang nanaiya hingke narok rina musukmani sa narok ni sa narok rina musukai redi rina musuyakhe narok taredi abo narok ni sa borok rok maximum kotosan rang rina tongba borok besibak rang rwya se bango tamoni hinkhe tabuk kaisa kok masa sinai buini oro sadharan dogan baki chagui si bui dogan baki rwya bole chai hirwya hinkhe ani orole tamo norok chaba kuno chaya kuno nungya kuno abuya norok tamo rina bano hayade ba hinkhe baksa baksa ba uansuk tongkha na rathang pole ani rang se thango manpole ang tamoni pano rinai abai rogo uansuknai borok tongo hinkhe baksa baksa ba angse kosto khai thangui mano ang tamoni pano rang rinai abai rogo baksa baksa uansugo hinkhe ani kok khe abuya norok rina musukhai redi rina musuyakhe taredi tamoni khe just naidi norok je etodin loss ongoi tongmani target maya ong tongmani o target na ang rotugui norok no kari rimani bagui norok no success rimani bagui aboni baisi norok no ang kisa misa chuwadi hinui norok no ang sano norok bui hai naidi Facebook WhatsApp je kuno jaga norok ni nungnai duita guti rinai esok rang redi ba no advance o bahai rok kai norok nungnai ani oro kuno amai kwrwi oro wngkha ne nung success mangka khe nung je chuksa nung oro help khlai di aswk se kok ar norok je chukya hingkhe norok help ta khai di okay baisang kok baikha hingke chung miyaforo ni collection no chung kisa nainai nai hingke chung oro naidi collection miyaforo ongoi thanga oro chung nungui bo mangkha oro sonjit yang 30 rupees pack khaika hingke rupee sikoloi bo 1000 kaisa pack khaika tarpore
subukoloi bo 20 টাকা পেখাইকা তারপরে tongo তারপরে tongo oboya obo to pekhaimaya ke Ranjan bo 80 rupees pekhaika ke omo pekhaimaya তারপরে जों थानाय आरो के साबो पेखाय aro nungkhana abo pekhaimaya phen abo ana rangni masi তারপরে abo pekhaimani bo তারপরে abo pekhaimaya তারপরে abo pekhaimani belai hambai মানে কন্যা কলন্য ओमफ्राय pekhaimaya তারপরে pekhaimaya 15 তারিখनि सफायसिगौ बायसाव তারপরে 16 তারিখनि सफायो kuna এই তাকসु 16 तारिख sayo ओमफ्राय जयदेव देवबर्मा belai belai हामबाय नों आनो असुक পেমেন্ট খাইবাইমান বাগৈ সেল খাইমা বাগৈ তারপরে দङ বিশ্বজিৎ দাস বেলায় বেলায় থ্যাংক ইউ দাদা আপনি আমাকে 10 টাকা হেল্প করার জন্য তারপরে হাই জয়দেব বেলায় বেলায় হামবাই नों বেলায় পেমেন্ট খাইরিখা বেলায় বেলায় হামবাই সিয়ারি 80 টাকা পেখাইকা বেলায় হামবাই ओमफ्राय प्रियंका आउट या তারপরে सोंनायनाय हायनाहाय ओमफ्राय साबा मियाफोरा कालेक्सन आरिखा माबाथ' साखा তারপরে মন্টি দা ত্রিপুরা হামবাই ননবো বেলায় বেলায় খে তারপরে জয়দেব বাহাই চিরাंलिउ तामाहाय वाइट साबाय इमाया किसा किसा कायरि जाखाता बावो मैथ' खालायो ओमफ्राय তারপরে दङ बेलाय बेलाय हामबाय नायदो आरो हायनाहाय 60 টাকা রিখা তারপরে মন্টিদার 100 রিখা তারপরে হায়নাহায় 15 টাকা তারপরে হেমালি ত্রিপুরা বেলায় বেলায় হামবাই নন 50 টাকা রিমা বাগৈ সুবামা বাগৈ তারপরে দङ মন্টি দা ত্রিপুরা বেলায় বেলায় হামবাই সুবামা বাগৈ তারপরে দङ অবয়া তারপরে দङ जियारि 80 टाका बेलाय हामबाय जयदेब 60 टाका बेलाय हामबाय ओमफ्राय बायसां दिनै कालेक्ट सुनो नोंनाव सायख'नाखा साव पेमेन्ट खायखा साव पेमेन्ट खाया ओंखाय जों दाबो मेन टपिकआव जों थांलायसिनाय बेलाय अंखा भिडिअ किसाल'खा जिन टपिक ओंखारो दिनैनि नरक नङै माखाना आरो 94/69 फाइमान यागल tamo फाइनाय आवसिजों दिनै अर माथ'लायनाय बायसांनो अर नंगै माखाना 0.3/96 तारमाने अबनि उल्टा अर इनके जोंनियाफोरा नायदि नोंनो सुइद रिमानि सुइद 41 तारमाने के नोंनो अबनि मानबाय बोरै मांखाबुं इनके रिलिया तारमाने इनके जों फुर्न सिबिस टारगेट खालामबा जों फुर्न साक्सेस मांखायनै नोंना माहिनो इनके बायसां जों दिनैनि ओंखारदे 94 no plus खायगा इनके 13 तारपर 69 no plus खायगा इनके 15 इनके जों आरो 1 by 1 काट खायगा इनके जों 3/5 इनके जों बायसां आरो माने मांखा 3 ताई 3 ताई 5 इनके 3 निमान 8 5 निमान 0 इनके 3/5 जों आरो माने मांखाना आरो नंगौ मांखाना इनके अबनसिनि मेन इम्पोर्टेन्ट गुटि आरो ओंखारदे फमान आरो पुरा क्लियारलि सायखनानै इनके नरक नाय दंदि जयासा इनके आवन सिगाङाव जों नायदि आरो जों माखा जों
tawni kisa color change जों aro mangkha 5 by 0 3 by 8 hingke जों aro naidi 0 kaisa max wng tongkha hingke 8 lo max wngya okay tarpore abo kaisa ni sini aro mili tongkha hingke जों aro nungui mangkha na 0 3 terrace no thungnani tapukdi hingke bayasang जों aro ni bagui tini guti tabuk जों gari norokno rwlainai hingke norok nugui mangkha naro main important most important wngkha norok ni bagui tini ni rwnai 5 house tei ending painani chance tongo ani hisabo norok 5 no target khai mano hingke ha ani hisab khe ending fano fainani chance tongo house fano fainani chance tongo norok ni abono no hit hingke जों miyaforo bo success manjakba tini 5 10 kai no thunglainai bayasang rang kwbang tabukdi place norok je samoyo ekbar duibar cap wngui thanai ah samoyo जों rang bongnani kuno kwrwi wngnai hingke naidi tai tinta tongo abono kisa normal o phanchungnai ani most important obono aboni bagui oro ready kha norokno hingke norok nungui mangkha na tarpore norok je thwngna muchukha hingke norok thangui mano hingke norok no oroni guti no norok no ridinai hingke जों guti rinani swkang oro thanglainai thangmani pore जों oro chini guti ni wngkha de norok thangui mannai bayasang hingke norok thwngna hingke guti nadi 3 8 3 3 8 8 3 5 0 0 5 tarpore tongo 3 5 5 3 3 5 5 3 tarpore 3 5 5 3 tarpore 85 5 8 tini kisitsa guti bangnai bayasang bisile bangya hingke 3 5 5 3 3 5 3 5 5 3 3 5 5 3 8 5 5 8 tarpore 0 3 30 aro koita wngkha 10 ta tei 2 ta wngkha de 0 8 80 hingke bayasang norok nungui mangkha na aro ek aro 12 ta total number tongo to 12 ta number tongo norok bo thungni 5 yakhe 10 amaike no thungni oro ni most important ulo chung nailainai norok 5 yakhe 10 khai jate profit wngma jak nog nang hisa calculate khai phunuknai norok nai tongdi hingke tarpore chung thanglainai oro hingke tei norok no extra number abo khe kokmani norok no rinai hingke norok thungui mano 51 15 13 31 abo tamoni baintor norok no tini ma rekha himanle 8 manjago hingke 3 tongo hingke 3 ni bottle 13 31 tarpore tongo 5 hingke 15 gana tarpore chung oro haino hai 8 bo manjago chini target o chini target o 8 bo manjago hingke chung tamo khainai bayasang naidi 8 manjaka hingke 8 house ni chung jodi ani oro chance haino tongo chini booking 81 naidi 81 booking norok je thungnai rok no muitu khai rio 81 booking no norok tini salo bo play khai di tamoni hingke chung booking no bo chance tongo chini oro 8 bo manjago hingke chung 81 no bo play khelai lainai tarpore 0 bo manjago chini oro 0 tarpore 3 tarpore 5 tarpore 8 hingke bayasang khakao tini bo chung success nalainai hinui hingke
tini baga asuna please bayasau norok help khaidi norokni help khaimasi borokok norokni je ang taisipro kok samahai aba hairok tawan sudi khawa hingke chwng oro naidi tei kaisa kok no sanai omo haike ang thwngma haike norok please play takaidi norok kisa guti no naichomdi norok guti double deong tong abo bo check khaidi ang miyafro je los ongmahai norok tongdi ar jodi norok thwngna muchukhe ani o mo haike thwngnai naidi ani guti oro 12 ta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ta 12 duguno hingke bwswk 24 hingke 12 duguno 24 hingke tarpore oro tongo hauso 10 taka hingke 200 hingke bwswk sanai 200 440 hingke 440 hingke norok nungui mankha na jodi 440 ni ani miyafro nangkha hingkhai 30 taka ni payment nangkhamung 30 taka ni payment je somayo ongnai nari hingke 30 into 80 paso hingke 2400 ni minus khlaikha hingkhai 440 tei bwswk pai 1960 taka nari ang miyafro 1960 taka profit tongo 1960 taka jodi profit wngkha hingkhai bayasang nari uansukdi norokno bahai norok loss ongnai norok calculate khai phunukgo no ang norok hingkha 1900 nari 2400 ni minus 440 ba norok ekta house o success mankha hingkhe 800 minus 440 hingkhe ekta ba guti o tongman nari guti o to nangkha hingkhe sob somai fc tongnai first fc bolte yang house o nangjak abo nangjaknai hingkhe jodi only house hingkhe swmannai aboni bisingo minus khaikha hingkhe tei 360 taka norokni profit hingkhe tarpore oro jodi nangkha hingkhe tei 1960 taka profit hingkhe aboni bisingo nari omo haike norok success mankha hingkhai nari ang norokno sanai norok tini aswk profit kokoi tini loss wngkha aswk he ba tini loss wngkha hingkhe chwng nari salsa chwng omo hai jaga o swijnai omo hai amount mannai uansukdi hingkhe chwng salsalai 2400 ni borok mannai 30 taka ni payment ba 20 taka ni payment hingkhe 1900 ni jaga o 60 taka minus khlaikha hingkhai tei 440 ekdin nangliya ba 2 din nangliya 3 din nangliya bar khaikha ang 3 din hingkhe bwswk 3 din ni norok 3 din success maya hingkhe norok ni bwswk phathanai barang hingkhe nari 400 into sorry 440 into 3 ang 3 din si 3 din norokno success hinai kongkok example 3 din norokno loss wngkha hingkhai nari 3 4 12 omo 120 hingkhe 1320 taka si tei 1960 taka ni 1320 thangkhai tei bwswk profit tongnai aswkno norok help khainani swlaijak hingkhe tei norokno buma haike guti rwnai buma haike tei norokno sanai please norok bisi 10 taka 20 taka 30 taka 50 taka 100 taka si norok donate khaidi aswk kwbang donate khainani bayasang hingkhe tini betlai kok sajagkha please norok no nagar sano hingkhe tamoni hingkhe norokno hisab bo saikhana rwgo aikhä norok nije pukhrogo ano loss wngkha hinui mang ano je comment khlaimani abo bondo khlai di please norokno ang pura kaham kaino guti rwui tongo norok ani kokno pura buji khwnaya hingkhe kono khaina okay tini bagui aswngno malayan tei next video o tini ani oro main target wngkha tei 55 ani main target tini obossi chance tongo phainani 55 norok nai nai di 55 de phaino phaiya haifano ani thani chance tongo norok 55 no bo thwngdi kisa kom base khaiui norok thwngui mano je video puila ni paithak janani borokno ho target no manchilai aiya khe target no mangliya hingkha tini baga aswkno malayan next video o.